Hello, teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh mehˍ. Yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ August ha pa 14 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, ka nehˉ 1 leh 2 hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 11, ka nehˉ 1 leh 2. Ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ-oˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh chaw maˇ maˇ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ loˍ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ bon aˉ caw peˍ caw lawˬ. Brian Anderson tehꞈ meh ve kaˇ gu caˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ yawˇ kaˇ gu caˇ, kaˇ gu peuˬ taˉ leh mvuhˇ hpeuꞈ la leh, yaꞈ k'aw juˇ k'awꞈ la ve yoˬ. Kaˇ ciˇ k'awꞈ la ve, yaꞈ k'aw juˇ k'awꞈ la ve. Yawˇ aˉ hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw maˇ chehˇ kuiˬ, chaw tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ maˇ kuiˬ chi yaꞈ k'aw teˇ taw lo meh, kaˇ teˇ hkeh yaꞈ k'aw jaˇ lo deh ve g'a mawˬ ve. K'awꞈ nyi-a htaˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ pawˆ ve gaˇ yaw pawˍ law ceˇ. Chi pa taw, chi ngaˬ ga piˇ cawˇ dawˇ leh kaˇ vuiˇ suhˍ paˉ lo k'ai leh, kaˇ mehˆ g'euˆ hk'e te htawˆ piˇ-a ve, hk'e te htawˆ piˇ-a leh mehˆ g'euˆ hpeh ce-a laˇ ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Ngaˬ awˬ kaˇ gu paˍ yoˬ. Nawˬ ve kaˇ gaˇ yaw ngaˬ k'awꞈ pa laˇ. Nawˬ ve kaˇ hk'awꞈ nawˉ ve shaw hpaw-a tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma lonˉ teˇ g'aˇ mui-a ve law ceˇ. Kaˇ hk'oˆ kaꞈ maˇ yaꞈ la. Yawˇ nyiˉ tuˬ nyiˉ leh hk'awꞈ nawˉ yehˬ miˉ hpaw la htaˇ, yawˇ hk'awꞈ nawˉ lo k'ai leh awˬ hk'eun teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh, gaˇ yaw teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh, liꞈ kaˇ htaꞈ chiˇ taˆ leh, gaˇ yaw k'ehˆ leh, gaˇ yaw hk'a dehꞈ k'awꞈ keu leh, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ hawˆ tiˇ leh, kaˇ hk'awꞈ keu piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ pawˆ g'uˇ suhˍ k'ai leh k'oˆ piˇ ve, Ponˬ mehˍ, nawˬ k'ai gaˇ kuiˬ lo k'ai hpehꞈ-oˬ tehꞈ, yaˇ miˇ ma lonˉ chi htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaˇ miˇ ma lonˉ chi kaꞈ, oˇ ha lehˬ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ venˇ hk'aw k'awꞈ k'ai, kaˇ chi htaꞈ teh baˬ leh, oˇ venˇ hk'aw kaˇ gu paˍ ca kuiˬ oˇ g'a naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ hk'e yaꞈ k'aw g'a k'awꞈ juˇ k'ai tuˬ ve k'o, teh baˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Yawˇ k'awꞈ awˬ shehˍ ma chu leh uiˍ leh yaꞈ k'aw juˇ shu feu kaꞈ juˇ maˇ g'a. Tawˇ k'awꞈ yaw kuˬ g'a teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ daꞈ. Ga laˇ paˍ maˇ cawˬ leh dawˇ teuꞈ jaˇ leh chehˇ-a ve awˬ yanˇ htaˇ, ga laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ nyi paw nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ hk'aˬ ma g'a piˇ laˇ tuˬ le k'oˆ ve, No, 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 ngaˬ piˇ laˇ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ kaꞈ chi teˇ hkui hk'e le ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ ga la ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ ga piˇ-a k'o, peu-eˬ ve yoˬ. Ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ hpfuhˇ maˇ hui tehꞈ k'oˆ piˇ. Hk'e te leh, yaˇ miˇ ma chi yawˇ kaˇ yawˇ k'ai ve ceˇ. Chi hpaˇ kaꞈ yawˇ aˉ hk'aw yawˇ k'awꞈ la ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi kaˇ g'aꞈ k'ai leh, oˇ venˇ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meuꞈ la law ceˇ yawˇ chi. Awˬ meuꞈ la ve pa taw, yaꞈ k'aw hpuiˇ lo cawˬ ve saiˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh ca caˇ-e ve. Ca caˇ-e leh yawˇ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ caˇ ve htaꞈ caˇ tuˬ ca keu k'oˍ la ve yaˇ miˇ ma chi awˬ, yaˇ hu leh k'ai teuˉ-e te ve yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Htaꞈ ma te yaˇ hu-a ve kaꞈ kanˉ te caˇ ve le tehꞈ yawˇ dawˇ ve ceˇ. A te kuˬ piˇ ve, Ha laˬ sheˍ, yaˇ miˇ nawˬ ha laˬ sheˍ. Nawˬ yaˇ hu-a ve hk'aˬ nyiˇ ha pa gaˬ-oˬ le k'o, ngaˬ yaˇ hu-a ve 8 ha pa gaˬ-oˬ. Hto 8 ha pa gaˬ-oˬ, nawˬ kanˉ te chehˇ sheˍ ve laˇ k'o, kanˉ maˇ te-a k'o, yaˇ paw tuˬ ve hpfuhˇ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ ve shaiˍ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ leh, chi 1 ha pa ceh te tcuh laˇ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ leh g'a te ve. Hto nawˬ hui ve meh, yaˇ hu yaˇ paw tuˬ ve awˬ hpfuhˇ chi maˇ piˇ laˇ ve laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ company maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ shaiˍ yehˉ hpehꞈ ve pa taw, chi hk'e le ve a hkaw-anˬ ngaˬ hui geh maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaˇ miˇ ma lonˉ chi yawˇ shaˍ ve caˇ tuˬ g'a ve pa taw yawˇ mui caˇ ve. Hk'e te caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma ehˉ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ kuˬ piˇ ve, Ha laˬ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ caˇ tuˬ keu teh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, hk'aˬ ma cawˇ ve le k'oˆ leh, cawˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ piˇ peu-a ve yoˬ. Chi hk'e te piˇ peu-a hk'awꞈ nawˉ, htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, yawˇ chi paoˬ le, Kaˇ laˇ hpu ve paoˬ awˇ ha k'awꞈ yuˬ tawˆ la leh piˇ ve ceˇ. Hehꞈ, chi ve awˇ ha nawˬ yaˇ paw htaˇ k'o yehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ nawˬ htaꞈ ga laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chaw yaˇ hu ma chi kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A viˉ ma awˬ bon uiˍ jaˇ k'o, bon uiˍ hkawˇ yaw maˇ peuˬ peuˬ te leh bon uiˍ ve. Hk'e te leh, a miˇ ma lonˉ naˉ le, shaˍ tiˇ ma lonˉ chi ve shaiˍ hk'aw tawˆ leh oˇ kaˇ hk'aw k'ai ve hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ k'ai teu te g'aꞈ yuˬ leh shiˍ k'oˍ piˇ-a ve, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ ve. Yaˇ miˇ ma oˇ ve htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le, Nawˬ ngaˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ law k'o, shu loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ, shu ga piˇ tuˬ ve loˍ jaˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ, nawˬ kaꞈ oˇ hk'e te k'awꞈ ga piˇ-a mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ kaˇ gaˇ yawˇ k'ehˆ keu-a laˇ ve Brian Anderson ve hkawˇ htaꞈ yawˇ k'awꞈ ngaˬ yehˇ leh, yaˇ miˇ ma chi, yaˇ hu ma yaˇ miˇ ma ehˉ chi htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Ngaˬ kaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ mawˬ k'o ga piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaˇ miˇ ma lonˉ chi yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi kaꞈ yawˇ kanˉ te mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ peuˬ la htaˇ le k'awꞈ la ve, aˉ hk'aw lo gaˬ htaˇ, yawˇ awˬ hpawˇ kanˉ te k'awꞈ la leh caˇ dawˬ-a leh heuˬ ve pa taw, zuhꞈ muiˉ k'aoˍ law ceˇ. Hk'e te leh yaˇ miˇ ma chi awˬ hpawˇ geh k'ai ve ha lehˬ jaˇ ve pa taw, Lawˇ pfuhˍ, lawˇ pfuhˍ, Brian, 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 haˉ tuˬ sheˍ, haˉ tuˬ sheˍ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ma k'oˆ ve, zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ ve hk'aw tu la ve, yaˇ ehˉ paw tuˬ ve taˇ dawˇ haˍ loˬ. Yaˇ paw tuˬ ve ceˬ liꞈ hpfuhˇ yaꞈ nyi g'a laˇ-oˬ. Yaˇ paw tuˬ ve ceˬ liꞈ hpfuhˇ yaꞈ nyi g'a laˇ-oˬ. Ceˬ liꞈ, yaˇ paw tuˬ ve ceˬ liꞈ tiˉ maˇ heˆ, yaˇ paw peuˬ hk'awꞈ nawˉ caˇ tuˬ ve ceˬ liꞈ hk'a gaˬ lawꞈ ve, yaˇ miˇ ma lonˉ teˇ g'aˇ ngaˬ piˇ-a laˇ ve tehꞈ, yaˇ hu ma chi oˇ yawˇ ve awˬ hpawˇ Brian htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hpawˇ Brian oˇ ve hpaˇ a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, yehˬ sheh kaˇ g'aꞈ leh kaˇ gaˇ yaw pawˍ leh dawˇ maˇ tawˆ tawˆ tehꞈ yaꞈ k'aw jaˇ lo jehˇ-a laˇ ve htaꞈ, kaˇ gaˇ yaw te k'ehˆ keu-a piˇ leh kaˇ gu-a piˇ ve Brian Anderson hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma lonˉ oˇ ve geh kaˇ gu hpfuhˇ yawˇ teˇ pehꞈ kaꞈ maˇ heˆ leh shu loˍ ve htaꞈ ga piˇ k'oˆ leh, yawˇ hk'aˬ hk'e te ga piˇ-a ve, yaˇ miˇ ma lonˉ oˇ ve kaꞈ, aˉ hk'aw maˇ gaˬ sheˍ, oˇ saiˍ hk'aw lo ceh k'awꞈ loꞈ-e leh saiˍ hk'aw lo yawˇ ga piˇ tuˬ mawˬ ve yaˇ hu ma k'awꞈ ga piˇ-a ve, yaˇ hu ma oˇ ve chaw a shu le k'o, Brian chi htaˇ yawˇ htaꞈ ga laˇ ve Brian Anderson ve awˬ miˇ ma law ceˇ. Ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ leh nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw, mvuhˇ haw aˉ cawˇ peˍ cawˇ law hk'e le laꞈ haˉ kaꞈ yawˇ geh lo k'awꞈ gaˬ la ve g'a mawˬ ve yoˬ. Anderson chi yaˇ miˇ ma lonˉ htaꞈ ga piˇ-a ve, yaꞈ sheh yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve chi Anderson ve miˇ ma tehꞈ kaꞈ yaˇ miˇ ma lonˉ chi shiˍ ve maˇ heˆ. Ga piˇ cawˇ dawˇ leh k'awꞈ ga piˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na leh oˇ kaˬ lo yawˇ kaˇ gu hpfuhˇ 20 paoˬ, maˇ heˆ k'o 10 paoˬ, 20 paoˬ yawˇ leh ca yuˬ-a hk'e k'o, yaˇ miˇ ma lonˉ chi kaꞈ yaˇ hu ma chi htaꞈ yawˇ awˇ ha paoˬ hk'a gaˬ piˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma leˬ ve, nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve k'o, shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a ga piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, awˬ bon te piˇ ve chi teˇ ceuˬ k'oˆ ve chaw, vaiˇ jaˇ ve aˉ cawˇ peˍ cawˇ leh hk'e teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ cawˇ-e laˇ leh nawˬ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ, a poꞈ-e awˬ lawn ehˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, henˇ yuˬ kuiˬ g'a mawˬ ve yoˬ. A shu awˬ k'ai taˍ ve cuˇ yiˍ piˇ liꞈ 11, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ-oˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ ve laꞈ sheh chaw maˇ maˇ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Chaw teˇ g'aˇ teˇ maˇ maˇ g'a maˇ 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 laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ piˇ-oˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ kaꞈ loˍ cawˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ kaꞈ k'o, nawˬ te piˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi ve ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hteˇ lehˬ bvuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ laˇ ve teˇ hpaˍ maˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi a peun daꞈ ve cawˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Laˇ huˍ liꞈ hpu chi ve htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw ngaˬ hui geh aˉ cawˬ piˍ cawˬ law te yaꞈ la ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˇ 19, 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ piˇ ngaˬ pehˬ piˇ ga piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ngaˬ piˇ ve hk'e G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te piˇ-a ve chi awˬ, yawˇ hui htaꞈ te piˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ-a ve hk'e k'o, chiˇ k'oˆ ve chaw g'a k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve. K'o nawˬ shu htaꞈ te piˇ-a ve chi awˬ, shu nawˬ htaꞈ maˇ hk'awꞈ laˇ. Oˇ ve haˍ ve chaw law nawˬ htaꞈ te laˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ shu te laˇ tuˬ le. Haˍ ve chaw htaꞈ nyi chehˇ ve G'uiˬsha chaw nawˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te laˇ tuˬ ve. Chi k'o G'uiˬsha htaꞈ maˇ maˇ chiˇ piˇ gaˇ ve chaw lehˬ, loˍ chehˇ cuˆ chehˇ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ maˇ maˇ ga piˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ chaw chaw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui mawˬ htaˇ, awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ bon k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ga piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ keu-a taˍ cawˇ ve teˇ maˬ chi awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ ve teˇ yanˇ, chaw ceuˬ shuˍ-a laˇ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ shuˍ-a laˇ, ngaˬ shiˍ daꞈ ve chaw laˇ k'oˆ ve, oˇ nawˬ nehˆ hk'awꞈ taˇ keu. Nawˬ htaꞈ shiˍ daꞈ maˇ shiˍ daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ liˇ oˉ k'oˍ pui kaꞈ yaꞈ piˇ, aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, ga piˇ tuˬ cawˬ ve chaw mawˬ k'o ga piˇ. Chi awˬ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ shu htaꞈ nawˬ ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha ve haˍ g'awˇ ve awˬ htaiˍ taˇ fuiˍ. Shiˍ ve maˇ shiˍ ve, paw sha ve haˍ g'awˇ ve, chaw hkawˇ nawˇ-a ve maˇ nawˇ ve, g'uˇ-a ve k'aˍ ve, hk'aˬ hk'e ve taˇ nyi ga piˇ tuˬ cawˬ ve k'o, awˬ htaiˍ maˇ fuiˍ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ shu htaꞈ nawˬ ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ dawˇ leh ga piˇ ve taˇ te. Ga ve k'oˆ ve teˇ pawˆ gaˬ k'o k'awꞈ la tuˬ ve a maˇ dawˇ law. Teˇ ceuˬ ceuˬ te k'awꞈ la tuˬ yoˬ hehˉ kaꞈ nawˬ taˇ dawˇ law. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve hk'e ga piˇ gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ leh, ga piˇ ve teˇ ceuˬ awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ leh, shu htaꞈ ga ve taˇ hpehꞈ piˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ nawˬ shu htaꞈ ga piˇ tuˬ ve g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ taˇ yuˬ jiˇ. Aˬ moˍ teˇ hkeh ca te laˇ, shawˉ pawehꞈ ca te piˇ laˇ, hpaꞈ nyi ca te piˇ laˇ. Ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ mawˬ htaˇ awˬ yanˇ taˇ jiˆ chehˇ. laꞈ haˉ te tuˬ awˬ pon, chi ve kaꞈ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ shu htaꞈ ga piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ ve kanˉ yoˬ tehꞈ shawˍ leh ga piˇ k'oˆ ve, shu teˇ g'aˇ g'aˇ nyiˉ te laˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Ca te piˇ-oˆ k'oˆ laˇ leh te piˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ ga piˇ tuˬ ve chaw shu ve kanˉ maˇ heˆ, ngaˬ ve kanˉ G'uiˬsha ngaˬ tcuh laˇ ve, ngaˬ maˇ te leh maˇ hpehꞈ, ngaˬ hk'a peuˬ g'a te peuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, shiˍ puiˉ ve nyi ma chi hk'e ve cawˬ leh ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ nyi ma hk'aw po htoˇ ve ha k'aˉ tcuhꞈ k'oˆ ve a ceh taˇ lehˬ piˇ. Nawˬ ve laꞈ sheh kaꞈ yawˇ htaꞈ hk'a dawꞈ ehˍ htawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, po htoˇ ve ha k'aˉ jaˇ le k'oˆ ve mawꞈ k'aw meuˇ ceh mehˆ leh, nawˬ ve hpu guˉ piˍ kaꞈ yehˬ baˬ leh awˬ hk'aw kaꞈ yuˬ tawˆ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ ga piˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Nawˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ awˬ bon te hk'awꞈ laˇ ma, nawˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ te, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve, dawˇ maˇ tawˆ htaˇ, nawˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ ca ga laˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve chaw chi teˇ g'aˇ ga laˇ ve g'a hkanˍ ve chaw, G'uiˬsha chiˇ mvuh a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ k'awꞈ nyi, oˇ ngaˬ ve chaw chi teˇ g'aˇ chi shu htaꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ law. Yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve, chi pa taw yawˇ htaꞈ ngaˬ awˬ bon maˇ k'awꞈ te piˇ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ G'uiˬsha chaw nawˬ htaꞈ nyi leh nawˬ loˍ ve nawˬ htaꞈ keunˍ ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ k'o nawˬ kaꞈ teˇ pawˆ shu htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ. Nawˬ shu awˬ bon te piˇ shu G'uiˬsha chiˇ mvuh, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ. Nawˬ shu awˬ bon te piˇ shu G'uiˬsha chiˇ mvuh, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ. Nawˬ te ve awˬ bon k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Aˉ caw peˍ caw law hk'e le te caw tuˬ ve yoˬ. Aˉ caw peˍ caw law. Nawˬ geh tiˉ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve, nawˬ te ve daꞈ ve kanˉ nawˬ geh k'awꞈ la tuˬ ve, nawˬ te ve haiˬ ve kanˉ nawˬ geh lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve, aˉ caw peˍ caw law te ve G'uiˬsha ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a ga piˇ tuˬ k'oˆ ve chaw nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ ve kanˉ nawˬ ve awˬ vuiˬ hk'e le te cawˬ chehˇ a ve yoˬ law k'o, nawˬ te ve kanˉ lehˬ nawˬ geh k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ shu yawˇ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh sheˍ k'o, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh sheˍ k'o, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ hkawꞈ suhˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ caw peˍ caw law hk'e laˬ tuˬ pa taw, shu htaꞈ awˬ bon te piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui te chehˇ ve ceh ceh, G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ ngaˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ la tuˬ cawˬ ve awˬ lawn yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ jawˬ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ mvuhˇ nyi g'uiˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ naˆ hoꞈ ve leh ha pa htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ te laˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ nyi awˬ suhˉ k'o g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ a hk'e le daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ te piˇ ve k'o, awˬ bon oˇ ve lehˬ aˉ caw peˍ caw law hk'e ngaˬ hui geh teˇ pawˆ k'awꞈ caw yaꞈ la tuˬ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ lawn a laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ geh g'a na g'a henˇ yuˬ taˍ peuˬ. Chi pa taw daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ, maˇ ve maˇ k'oˆ, i ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ-oˆ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui g'aˇ jehˇ ve maˇ k'oˆ, lawˬ k'aˉ ha k'aˉ ca caˇ g'aꞈ caˇ ve maˇ k'oˆ, ti mi heh hk'awꞈ g'a nyi g'a k'ai ve maˇ k'oˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ daꞈ leh, awˬ baˬ lo g'a k'ai ve, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo g'a loꞈ e puiˉ law k'o kaꞈ, Covid naˬ beuˬ ngaˬ hui maˇ gaˬ tuˬ leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh, ngaˬ hui iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˇ biˇ ve ngaˇ ca ve teˇ hpaˍ g'a te ve yoˬ law k'o kaꞈ, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ leh, nyi ma gu g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Covid hkanˍ chehˇ ve, a naˬ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo a naˬ gawˬ teˇ hpaˍ Covid naˬ beuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ pa taw, awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ hpehꞈ tuˬ leh ponˬ hpehꞈ tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ piˇ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'ai maˇ laˬ maˇ gaˬ leh, yehˬ hk'aw ceh g'a chehˇ taˍ htawˇ, yehˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, chehˇ a cawˬ sha ve leh ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh ve pyawˬ ve awˬ bon, a poˍ a pi teˇ hpaˍ geh piˇ laˇ ve hk'e, yehˬ baˬ lo tawˆ leh kanˉ g'a te ve shehˍ hpaˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ, kanˉ te caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Leuˉ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ leh bon naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon aˉ cawˬ peˍ cawˬ law hk'e le te leh nawˬ geh ngaˬ geh gaˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon shu htaꞈ awˬ bon te piˇ ve teˇ ceuˬ yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ piˇ-oˬ meh.